local. Nosotros estamos muy agradecidos tener el conjunto muy famoso en nuestro espectáculo. Beads of Rain. ¡No me digas! Haciendo un viaje largo a alcanzar su meta. Legit! No. Sala Chopper! Dinos sobre tu viaje. Pues, Sycamore y yo hemos sido amigos por tiempo largo. Mi mamá siempre dice, impresiona todo el mundo, no miras por atrás. Sí, Magnolia y yo apoyan con todos los problemas. Di sobre tu fondo. Nuestros fondos son muy diferentes. Yo soy de Texas y familia rica. Yo soy de Nebraska y familia de agricultor, pero mi familia y familia de Magnolia movieron a la Hawaii. Nos pusimos amigas íntimas. Nosotros aceptamos tal como somos, pero tu mamá tuvo una opinión diferente. Ella dice, quiero que no tengas Sycamore como tu amigo. Tan mi familia salieron a Hawaii. Nosotros nos vemos hasta 8 años luego. Sugiero que tú estés emocionado. Cuando ambos están en Nueva York, los taxis chocaron. Entonces ver el uno de otro, reconciliamos inmediatamente. Dice Magnolia, olvida todos, nosotros comenzamos el conjunto. Y hay que nosotros hacer. Nosotros somos muy atrevidos, no temas nada. ¿Qué es mejor la memoria? Es una concierto primera porque emocionada nosotros no sabemos mucho. Pero el entrenador ayuda mucho. Lo dijo, respira, no estás nervioso, sugiero que tengan confianza en ti. Todos gente encantan las canciones porque nosotros somos nosotras mismas. Nuestro plan por futuro es trabajar duro. Hace música. Tiene divertido. Ahora nosotros vemos la película de música muy famosa, de Beads of Rain. Mary Lollipop, no me gusta mucho, no aguanto más. Pienso otra vez, estás triste mucho, no tienes amor, no tienes fuente de inspiración. Tome mi consejo, muestra tú, reír lo hay mucho que no pensé. Tu dinero que impresiona, es talento. Quiero que salgas conmigo, enseñe, haga un esfuerzo, toque la estrella. Baby, tú se trata de lluvia, vamos pasando bien. Descanso, cuando estés en tu hotel. Baby, tú se trata de lluvia, vamos a la noche, descanso, estás bueno, Gracias, quiero que tú unas otra vez.